Ac ei cyr gan Dave Jones, Oswell oedd y bwriad, Oswell yn rheoli'n dda, dod o hyd i Matty Owen. Chi gol gan Matty Owen. Wel, os fi oedd na gol eriod sy'n heiddi ennill gêm, wel beth am hon. Hughes, gwych ganddo fe, heibio i dri o chwaraewyr. Pedwar, a mae'n parhau i fynd. Mae hon yn rediad gwych gan Rob Hughes. Hughes! O, oh, dyna chi gol unigol o'r safon ucha gan Rob Hughes. Rediad o hanner ffordd tu fiwn i hanner ei hunan. Heibio i bedwar neu bump o chwaraewyr Caerfyrddin. Gol wych, ragorol unigol gan Rob Hughes. Beiniad. Yr ergi Garbici! O, na chi! Gol! Gol rhyfeddol! Bôl, os a golfau groesi. O, Miller, a Farbel dal yr hydd. Rob Jones yr eilydd, yn ôl i Miller. Miller, mae Ffrôn yn sgrechan amdani, a Ffrôn sy'n argydio! O, dyna chi gol hyfryd gan Ryan Ffrôn! O, mi oedd y symudiad hefyd yn gantus, ond hogia bach, mi oedd hwnna'n gol a hanner! Hart dros y gic! O, Sam Hart yn dod â Bangor yn gyfartal! Gol i godi calon unrhyw un gan Sam Hart!